Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 28 tarík Februari 2020, cúkkurbar. Ónorare Rohingya MCN ottí ar Mukor TV ttí dunúattí hotábattára ókkol asé. Duniyait ekkán doóñr azab ziyán laimmé Allar torfóttí. Yíanoré basibólla bóliyoré kiccú kucíc goró, yíanor mazé bicí behétor. Ar Burukottí kiccú hotá ókkol hoói aiccé, ziyán Burukor presidente Rohingyar uore nái na bicí ódde, yíanor uore kiccú zur goríyoré Borma sorkaror hotá ókkol hoiyé, ebbe noódde yíanottí baró tura bohút héddur óileó bohút bála. Ar endilla UN or mazé 43 motto miting goijjé dé, eçé yíanot kiccú hotá ókkol asé, iín bicí zoruroti hotá ókkol, iín fúniyoré aró bicí yad gorí rakón sa, yad goríyoré koumolla, iín muúmikká nizolla ham goríyoré zon sa bóli, yían buzonor sáñte hoó za. Hálot gom no, torbiyot sóiyi no, hétalla aif taif nái. Allar mazé za diyé, yíano bicí behétor. Zeddúr hoói farir, héddúr hotá. Nize uccá kucíc gorí nofarir, duate gorí farir. Lekin kucíc nogoron sára, kucíc nogoron sára, dua goríle yó Allaye bor biccác nái kobul goríbo de yían behétor héddúr. Foila cúrut ziyán ekkán duniyair mazé azab aiyér, azab aiccé. Yían korib 85 házar manúic gonaiyóre faiyé ehón duniyair maincé. Lekin aró hoto 85 házar agona asé, hoto 85 házar onno baad mori giyói. Iín bicí asé. Tóile yar baade no ehón asól hotá óiye de ki en hoilé, yíanottí basibólla bóliyoré nizor koume kucíc gorón. Foila lomboror mazé, foila lomboror mazé aiyér de biyaram iín hontí kafer ókkolor héçe. Ar musolman báiyaindótti yad ótfon sa. Biyaram aiccé óre kafer mullukor mazé kaferor uore. Mane kaferor uore aiccé de. Ziíne musolman ókkolore, musolmanore bicí nuksan goré, hítarar uore aiccé, ítara tí tarár loi hodún sami sai, taaluk ai, dase, fiyadagiri, dustigiri goijjé de manúic hodún nái ma, ítarar éçe aiccé, tarár loi uore. Hoçé aiccé, tarár éçe. Tarár loi sami sai, fiyada ai, ziín goijjé eriya. Uite uite musolmanor nuksan gorédde dekér, ar uggúa musolmane zaiyóre tar loi sami sai gorér, tar éçe faraiyé. Allar ekkán keramot, yían Allar rahámot, Allar mazé Allah dhak óiyaré basai rakíbo. Lekin kafer háñzai felaibó. Yían Allar hotá. Yían Allah bóliyoré, cis yían aró bicí bútore asé, añár koum, ze koum hosara, añár koum bóli no, añár koum de alhamdulillah musolman, aró éçe uore bicí saf sutura. Ze koum hosara, hé koumottú bicí. Ze koume hosara há, hé koumottú bicí biyaram iín. Tóile añár koumottú yó, kiyólla añár koumottú ehón gór nái, bari nái, táibolla zaga nái, hánar thík nái, loar thík nái, dabair thík nái, sikiuritir thík nái, duar thík nái, honókkan mizan sára. Tóile cis yíanolla bóliyoré, Allaye nogorók, onora ziyánor mazé asó, zeddúrot asó, bicí behétor bála asó, onora basi táko. Basite diyan hál. Yar 1400 bosór age Allar nobi sallallahu alaihi wasallame ziyán hoói giyé, torika yíanor mazé hál de bana, ar kiccút hál nái. Yíanor mazé hál ki? Yíanor hál óilde bicí Allaré bicí bicí ebadot gorón, Allar ebadot bicí bicí gorón, beca bicí zikir azkar ókkol gorón, yíanor hál, korona vairasor hál, bicí Allar ebadot gorón, bicí zikir gorón, Allar nobi sallallahu alaihi wasallame ziín hotá ókkol hoiyé de asé, iínoré de asé, giya gorón. Bicí goríyoré dóron. Beca gorí hotá iínoré dóron. Sunnot ókkol bicí bicí adai gorón. Beraijja nosolon, sunnot ókkol adai gorón, maiyafuain ó, héndilla morotfuain ó, behudagiri nogorón, yíanor bútore sobse kamiyabi de. Yían nogoró, yá ki hoódde kafer ókkole só, hóde ki goró, hóde muk bañdíyeró, foóila de tuáñr funúdde uidda accíl, yá kiyá muk bañdor. Tuáñr funúdde uidda accíl de no né agagura, hoor tulíte, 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 tulíte ar zaga nái. Akéri foijjonto, bordaror gura foijjonto tuñí hoor tulí felaiyó. Eé, kafer mulluk zedúnot asé bekkún endilla no né. Hoor tulte, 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 hoddúr tuille, ebe bordaror gura foijjonto. Ebe bordarot bazon no bazon, bazon no bazon, kiccú kiccú manúic bordar farai giyói. Hoor tular mazé, hoor mani hom findar mazé bodhar faraiyóre giyói dé uddá asé. Lekin ehón kiyá? Théng ustur gorí hoódde ítararé Allaye gúri félaiye, keén hoódde? Allaye endilla biyaran di félaiye. Hozorot Musa alaihissalamor zobanar dóil, Hozorot Nuh alaihissalamor kistir dóil, endilla biyaran di félaiye. Hoódde tuáñra bicí uidda táikko né, ya ekka gúri táko. Endilla Allar dhorottú basibálla bóliyoré endilla kucíc gorér, lamar théngor tar loóite cúru gorí, suk foijjonto, sul uddá dahá no za fán, héinla goríyoré sikiuriti diyoré, hoódde toóu basi no faredde, Allar dhor hoódde yían hattú nái soó, kafere foijjonto héndilla goríyoré, agagura góror bútore góli hoódde baáre no neilló, saiyó, hoódde bicí hálot kóraf óibo. Hoódde biyaram óibo, sabon ano, át dúi félo, Allar nobi zeddúr dúito hoiyé, eddúr dúi félo. Ítararé de honikiyé hoibálla nái. Ziín asé, íinoré de hoibálla nái. Kiriscanoré hone hoibó, kiriscanoré hoibálla kiyá asé né? Nái. Kitabó nái ítarattú. Toi hoódde Allar nobi sallallahu alaihi wasallame zedún hoiyé, hoódde eddúlla át dúi félo, eén gorí félo, eén gorí félo, eén gorí félo, kiriscanottú honó nuwas nái, kiriscan nuwas kiyólla foribó? Kiriscanottú nuwas asé né? Nuwas nái. Toi baade de asé ki nam hoó, kafer ókkolóttu yó honó ebadot nái. Ítara yó kafer, ítara yó héddur mazé zindigi guzara gorédde. Ítara de asé ki nam hoó, dhouwa marar mazé tarár thaim furai giyói, aijja tará fundúi félir kensar ódde tálla bóliyoré. Toi íin hodún cis íinottú basibálla bóliyoré Allar nobi sallallahu alaihi wasallam duniyar mazé azafor entezar goró. Keén hoódde Kurane, hoódde Allar nobir, Allar hókum, nobir torika mozin no solibó, hoódde azafor entezar goró. Azafor entezar goitté, goitté, goitté aái giyói azab. Aái giyói hoódde ebar gúro, nizor gín nize, théngor talla óite matát tuli foijjonto gúro onné, gúror. Étalla báiyain ókkol, mor Ruáingga koum ókkol, foóila cúrot híin korona vairusottú basibálla mojal óilde ki, sirif ekkán mojal asé. Yían ki? Bas, nobir súnnotore bicí gorí adai goró, nobir súnnotore adai goillé hondilla? Nobiye kúzbo, kúzbo. Nobiye burai no goré, burai no gorón. Nobiye soillé keéngorí, héngorí solón. Nobiye nuwas bicí gorí foitto, bicí gorí forón. Ar zikiri fikiri tákon. Bekuaicca hosara bosarar mazé muk no don. Ziyón mone hoó yían mazé suk no don. Ziyón mone hoó yían mazé át no don. Allaye mana goijjé de híkka no zon. Allaye mana goijjé de híkkattú no aiyón, no añçón, no fiyón, no hoón. Toi esób cis hínor zoriya onorar hañsé korona vairas honódin ai no fare. Beci Allattú mago. Aró zeto rait óiba, eto Allar bútore goli zaiba goi. Zeto rait beci óibo, 2 bazibo, 12 bazibo, 1 bazibo, 2 bazibo, eto to Allar bútore goli óre maga foribo de, "Ya Allah, tui añár koumoré basa, añáre yó basa. Ó Allah, añár koum beci mozlum duniyar mazé tui deikkós, añár koumoré basa, añáre basa." Zeto to bútore goli goi, incáallah, incáallah, fottí báiyain basi faribá. Sirif ekkán nobir súnnot mozin solodde óile, Allar hókum mozin solodde óile, Allar hókumor mazé Allar foros asé. Fañs ottó nuwas hámaka fora foribo, moro, baso, ziyata táko, niyaic félo, ya no félo. Duniyair mazé asó né, duniyar kúlor bútore nuwas hámaka, fañs ottó nuwas tuáñr zan táile adai gora foribo, yián óilde Allar hókum. Hámaka, hámaka. Baade aiccé nobir súnnot, nobir súnnot yián ze adai goijjé, vairusottú híte zita óiye. Nobir súnnot yián ze adai goijjé, híte duniyabi biyaramottú híte mukto óiye, híte duniyabi biyaramottú dáiye goi. Toi báiyain, hár ottór mazé kiyal goríyoré, onora de asé ki hoódde, hoilla zira, modu, mosolla, de asé dalsini, hala zira, mala zira, hoódde híinoré kissú facári ocúd ókkol hába uwa beci issá. Ére sobse boro niyamot óilde, ekkánottu bare ekkán niyamot hoilla zira edde modu. Hoilla zira edde modu, ibá óilde fottí biyaramor dabai. Zedún biyaram asé, zeto dóilla vairas asé, zeto dóilla vairas hoó, airas hoó, sairas hoó, zeto dóilla asé, iín bekkún óilde kiyór dabai? Hoilla zira edde modu. Duniyair mazé modu no de dabai toiyar no. Duniyair mazé hoilla zirar faní no de dabai toiyar no. Kiyá? Musolmanor gín dóriyoré kafere fouthar miyai diyóre hábai der dú añáráre, añára ibá eri di félai, ubá dóri félai diri. Allar mazé bekkúnore basai rakók. Bos, ze ziyántu faro, modu, hoilla zira, ar nobir súnnot, ar zira. Hoto dóilla hoilla zira hoó de ibá hala ówa. Aró hoto dóilla lal zira, mal zira, bout dóilla asé. Iín bekkúne faida goré diya. Niyo deli zodi ek samit, saá samit loiyóre, mosolla lamba ówa ariba, mosolla ze honó uggúa maincé mosolla háibo, hítattu kensar biyaramor acónka no óibo, kensar biyaram no óibo de no óibo, deli háa foribo. Fottí din ek samit, saá samit loiyóre. Fottí din ek samit, fottí din ek samit zodi manúic ze honó uggúa maincé zodi hoilla zira hádde óile, manúic híbar fottí biyaramolla sikiuriti táibo, entibiotik háiye fán. Lekin añára cis íbare no gorí. Hoilla zira hoó de cis íba górot duare hogorot asé. Ruáingar górot ho górot asé, 100, 200, 300 gór tuailé ek góror mazé ek thiyar óilla zira nái. Añára háiballa kucíc nogorí. Ó beçiyain ókkol, zará maa ókkol asó, zará family quarter or mazé asó dé, zará maa ókkol asó, fuaindóre hábo, fuain sehét gom óibo, fuain uthal óibo, fuain dhoóñr óibo, fuain de asé lamba cuço óibo, fuain biyaraimma noóibo, fuain lerkéijja noóibo, fuaindór demak hóraf noóibo. Ín kiyór zoriya? Hoilla zira, modú zira, hoto dóilla ziín Allar niyamot ókkol, Allar nobi sallallahu alaihi wasallame dahá diyé héçe bútore híin beggín. Bitamin rastattú ana noforibó, sirif ek samec hoilla zira, ek samec modú. Yiánor bútore bitamin. Ene toi hámelela uggúa maiyafua óile mottón añára hoçé zaigói, taratari dhakthor eçe hóde zo, firus hába foribó, bairas hába foribó, molana hába foribó, dozana foribó, 400, 500 loi félaiye. Sirif ek samec modú, ek samec hoilla zira. Eddin eddine, eddin baade eddin hó, fottín hábai nofaile eddin baade eddin hó. Asóli modú tuñí ziyót yót 500 thiya diya nolaibo, 50 thiya, 100 thiya, 80 thiya, 70 thiya dile ek fawa modú faiba, ek cér modú faiba. Aníyore tuáñr nizor fuzi aindóre tuáñra hábo. Biyaramottú basi zaibogói. Fuaindór sehét bála óibo, fuaindór demak bála óibo, fuainde fonná bicí gorí fori faribó. Allar mazé bekkúnore iín kucíc gorábou. Allar mazé fottí maa ókkolore iín kucíc gorábou. Allaye bekkúnore toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.